Dak si cherai detlo bo. Suno, suno. Sini. Suno, asuk isi mamprang dong ya. Nalon te pudam rong ha. Apa pensi kan tu? Dak si cherai detlo bo. Ana chok ye, konat nanglitum chapale-i ha. Dak, ong iman. Arong ke koson mandi ha? Chapale-i di me. Actor si ningje ni. Actor si ningje ni, actor, actor, actor si ningje ni. Actor, actor si ningje ni. Actor, actor, actor. Hello. Hello. Joterang rong di. Joterang rong. Oh, nangli ante pi sekarang lo keluar gini. Nangli apa ni? Ana apa lagi lo ho? Ase dia ni. Ase dia ni. Ase dia ni. Adam asar pangri pangdon hansi kevang iklo. Hala Adam asar pangri pangdon arloso keponvekji aphan amen abang kopilo ne. Amen abang. Lily Devi. Lapen hala dak nangli nangkehumri nang-ong hem nangni hem pusita meso nang-ong amen. Nangli ni amen pusita chethan ik tha. Ape chini te langsung nang le. Osa. Oi, nang nang. Amen chini. Therak rong dia laso polong lelo. Amen chini pute kosonsi chepadon un non ke. Acha, nape ha nanglitum abang ke Arnam pharo atum ho. Arnam de Arnam. Nape ha nanglitum abang ke. Ante pi akam si nanglitum kevang iklo la ho. Oh, kalang. Nelitum nangtheklong ke te abang ta konatsi abot, konatsi nangtheklong. Adora si ningje ni di. Question, question, question. Mane aphi arleng dopik mati. Sartipik pil hopu amanu kong ah. Amatsi neli abang abang ta vote arjujelo pusi abang ta vote angkon than ik. Ilang mali. Chethan helo pute la bai. Nanglitum. Non abang ke nangji thai thai le. Supari aphan pidamde thai. Lo kedo do ang kenan ma, bumi lo. Lo kan, lo kan. To lo kan. Longai po, longai po. Nalante buas ka. Hapus itu. Gat na lipo, gat ke. Khaidang ko le. Ko lake risomar ma. Ke lo. Kangduk long, kangduk. Kangduk hai. Hah? Kangduk long, kangduk, kangduk. Kong. Kacau bu hai. Ini midi was bu hai. Parah lah. Jugu. Jugu lo ko. Jugu lo, jugu. Hapu pen, hapu pen. Ha, bang, bang, bang. Jugu. Ini sudah ham lo. Bang, bonai bang lo. Sumri rak bu. Rak. Oh, pala bang li. Bang. Tunjong uling ko. Yo, jangan. Hot ya, jangan. Bikha long hai. Nah, bimar ave lagi. Bimar lo, panghi, panghi. Pi hor lo ayo. Police hor ma? Hor na, hor. Police hor, tu kan battalion hor hai. Ulta pulta monit ko nang hai. Nang ke puke non ke Royal Stag po ni puke RS. Ulta pulta monit ha. R pen S ke kopilo ante. Ini short form nang full form si. Hello, neke kaningje pulote ekdom ahokpet kaningje. Nang kachobai si ningje ko. RS pulo. RS ke kopilo. RS ke.